Di. Brengsek itu. Bener jangan lagi udah nyaman. Non. Non sih. Dimakan bonat gitu. Kayak ini. Aku Kita kayak main lagi. tempat. Oke. Wah. Ini ngelempar dulu itu. Kira kan mana? Oh, normal. Matanya copot. Mas. Punya lagi. Ini ada kamu. Bentar. Apa lagi? Keren.
Diamond mas. Iya, guys. Nah, Ini. eh, Iya. Asli masih aman. Ya. Hah? Jangan. Nggak tahu aku bilang. Oh, apa kamu yang ternawan? Ya Pak. Oh, pikiran nawan aja. Dinosaurus, so, rasa, salah, iya, lo kira,
Jeruk lima asem. Aduh kejel. Tapi itu wah. Ah, nah, Hah? Main game. Oh, mini report baru habis. Science. Jangan lagi melila-lila tunggil. Tadi kapan terakhir? Soalnya
beunang. Kucing tinggali ucing bro. Ya, kok. Itu mah gitu. Malah gacor kali. Bolanya bagus tapi belakangnya itu loh biasanya. Waduh. Tunduk banget.
Ale. Baru lahir sapi jatuh dari ketinggian 2 meter. Induk jerapah itu melahirkan sambil berdiri. Jadi hal pertama yang dirasain bayinya pas keluar dari rahim adalah jatuh bebas dan membentuk kaki secara keras. Uniknya, benturan inilah yang justru memicu paru-paru si bayi jerapah buat mulai bernapas dan kembali besarnya secara alami. Kalian ada sinyal. Ada mana mah belum kesini. Pada ngaji, entah. Ya libur. Kan udah ngaji pagi. Wah, ada rasanya. Tak ada ini apa? Ini kuenya jatuh. Rambut siapa ini? Si Alma lain. Pada jatuh. Apa itu katanya bawa di sana? Kayak mati ya. Hebat. Hebat. Baik.